Penaos kavout un arloat podcasti e brezhoneg gant an nol podcastou e brezhoneg a bar. Sed ae ar pez mon ovon da ginnig dior irie. Krogomp dioustu gant an arloat. Antenapod zo un arloat podcasti a fesson, frank a digoust, e l'air ma c'hellet koumananti da nafor spesseur podcast dre ur war RSS. Kavet-vo gant or an nol ar veladurioù pe ezemanchou, man c'hortoz digant un arloat podcasti. Roll ar ran ou neue, pelgargar an ouzo pe rak pelgargar an ouzo, kenderel da chilaou l'air ma war chomet a zaou, agal agal. Hag an arloat zo bet troet e brezhoneg. Met evit ravout e voret dior lakat ar brezhoneg vel lies chentan barz arventenou Android. Ar pez na vo ket posub gant stumou kour Android chiwaz. A bremañ ar podcastou. Chetu roll an nol podcastou, pe kentor roll an nol lerrienou internet, l'air ma vo kavet gwarou RSS vit koumananti d'ar podcastou. C'hwer lerrien a zo enol, a tout da liammou vo laket indan ar video. D'agenta radio Breizh. Diezet tremen ebiou, bodet ve an nol radioioù kevredig echel e brezhoneg pe duiezek, a bez o deus ur bajen war o lerrien, l'air ma ve renablet tout an abadennoù dre radio gant o liammou RSS. Med red vo dior dibab, pe durezeus abadennoù e galek e barz. Da mareze, an dinozoret oant ket mestr war an douar, tamm ebet. A reze oant bi an awar, prim o kerzout war daou pau, gwest e oant denem azasat ouzo endro, a neuze spesad ouzo a zo deud a ben da treuz veeva. An eil, Bretagne, Piem. A radioman a ginnig diou abaden da podcasti e brezhoneg. An abaden Breizh pen da ben, a tersadennoù Irawalar, kaset da ben gant Michel Priziak, hag un abaden all, nevesor, kronik an erminik, kiniget gant ar skrivaniour Thierry Châtel, ur groniken ber a souezuz a walar melardor. E sal vras kosti an erminik, emañ ur bern loanet bodet dirak a leuren plenk. Dirazo, staliet war a leuren emañ Ambroise, ras desket pou ras, o renka e baberi ou e gaier ou hag e gazetet. An trede, lerrien France Bleu. Orpen ser abaden ave kiniget gant France Bleu Breizh-Izel a France Bleu Armorique. Baleadennoù baz ar vro gant Erel Belloni, un choutreuz gant Manu Mehu, speret ar yez gant Clément Soubigou, Zul Gwell Apande gant Glenn Jegou, pe c'hoaz Kreiste e Breizh a c'heleier Pandechek e brezhoneg. Brem evo gant am jilaouet ar gant aouen an niche berc'hoan Anna Dival Gwenog skrivanei, vilaret ar virionne nonke me vi kompren ar pochou. Seti e ranki Anna dispegadium deus ar pochou, pe gerahet tu se berc'hoan skriva ne zurmat, pe an ton, pe ouez anket peptra. Ar pevare RCF, a Radio Kristen, a ginnig pider abaden e brezhoneg pedost. Peden an deiz, un abaden vit chilaou a kompren an aviel bamde. Bue, sort keleier e brezhoneg bebzun, a diou abaden diwar ben ar c'hontadennoù pe ar fablennoù e brezhoneg, met gant kalz displegadennoù e galek memestra. En aviel aerio setu un den yaouank, neus an ober oen de han amma. Deom da joujal emañ danvez pepinia han o men an matehe. Ya un den yaouank, krog gant an avi da renkama de vuez beteg an uela tout, beteg ar vuez barbadel. Ar piemvet, ar wechman ne ket o radio, met ar gazeten Ouest France. Ur podcast epchen e brezhoneg, ave kiniget gete vipoen, eus ur remziad degile. Ur podcast, kaset da ben gant Azilis Potser, evit gober anaou deger gant ar re o deus tourmet vitiez hor bro. Somstez, ne vam nebet daou. E 1906 a treugen, pa mo tremenet a bak, a bacheloriez, de skol a likes, also bremañ bras a lycée Kemper, a lycée Preves, ne vam nebet daou.
Hag evit echui ar c'hwervet, brezoweb evel just. Kinnig a reomp diou abadenn e stum ur podcast. Penat koz, an atersadennoù hir a don e brezhoneg, hag an abadenn mojennoù gant kontourien hor bro. Dangereuse me lam, peut am hor kont dign ho, ne ket dangerus ar vie, vi ar brezhoneg na vi ar sons nag na vi. Nou zo ket pet ar ho. Yo, ar galek zo dangereus. A me zo ran de gant a dit brame, ar pez ur havet gant gout ar brezel. Am eus podcastoual e brezhoneg n'em bije ket re na blet, loski don eveziadenn din dan ar video evit brassad ar rol. Jouet d'or!